Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. N gida ɲigo a do n gida ɲaxare. O wa ni Samuel alayhi salam xisan kono xada. Ken palle xa haqilen ŋa di waxati dangi de ke yi, o ɲo ga ra joje bonnu na xisan kono xada ŋa. Sasa o wa ri dangi ti Allahu subhanahu wa taala xey fare Samuel alayhi salam xisan ŋa xada. Ken palle waxati be na Israel mugu toxo Jerusalem ɲeke yaxen kamma. Hankama bure yogo di soro lixenu Israel mugu ya. A toxo ŋa ni Nabucodonosor. A ga ɲi Babiloni hankama xoren ŋa. Ke yogo di soro lixenu Israel mugu ya. A di soro kuri ga kamma na Israel mugu kari moxon be ga liŋi da ŋa. A di soro kuri xari na Israel mugu ya kun xaraki ya. A di soro ku i ma ri na Israel mugu ar ti deje ŋa ni yonkin toro moxo siri. I ri i ga kamma na Israel mugu kari, kari moxon be ga liŋi da ŋa. Ken palle ma di soro ku katina li na Israel mugu bandi ke ɲe barkante yaxen kamma. Waxati be Israel mugu i ga ri bogu waxati be Allahu subhanahu wa taala na xey fare go xey ya. A toxo ŋa ni Samuel alayhi salam. Ken xey fare, xey fare be Allahu subhanahu wa taala ŋa ra xey Israel mugu ya. Ken palle Israel mugu i ri giri na na ke xey fare wari. Israel mugu i ri na du toxo Allahu subhanahu wa taala xey fare Samuel alayhi salam da ŋa. I ri na du toxo da ŋa ke duna bire ɲi ma di tubugi i kundi. Ti barna ke be ga ni kun kita kundu, a ri na bire ɲi ma tubagi i kun noxon di. Ken palle Israel mugu i ri na du toxo ti, o Allahu subhanahu wa taala xey fare Samuel alayhi salam. O mulla an na sere su gando ku noxon di. Sere be ga ni ɲa o ku su wuruwa ŋa, o ku su hankama xoren ŋa. O ga lawa sinda kaman palle, o wa lawi kusuro gajaŋa moxon be. I ti o mulla an na sere su gando ku noxon di, sere be ga ɲa no ku su wuruwa ŋa, o ku su hankama xoren ŋa, o ga sinda halle, o ga lawarini kusuro gaja moxon be, o ga lawa sagini katti ke ɲe barkante noxon ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa taala xey fare Samuel alayhi salam a ri ni kitunŋutu kamu di a ga Allahu subhanahu wa taala ɲaagana Israel mugu da ŋa. Ken palle Samuel alayhi salam a ri giri na nda katti Israel mugu ya. A ri na du toxo Israel mugu da ŋa. A ti Israel mugu da ŋa, ŋa kanna xa da ŋa, Allahu subhanahu wa taala ŋa ri xa ɲamarti gajaŋe ke yi, xa maxa daga bara gajaŋa. Ken palle Israel mugu i ri na Samuel alayhi salam jaabi i ti, ken palle soro ku benu ga ri na Samuel alayhi salam tirindi, i ri ni halle koy xadi, o Allah. Waxati be Allahu subhanahu wa taala ŋa ri na Israel mugu ɲamari ti gajaŋe ke ya. Ken palle soro dantanto no kulina Samuel alayhi salam tirindi. Israel mugu i ri na du toxo, o Samuel, koli ni ɲa o wuruwa ŋa, o ku su hankama xoren ŋa, o ga sindo ke be halle, o ga ri ni kusuro gaja. Ken palle Samuel alayhi salam a ri na Israel mugu jaabi, a ti da ŋa, a ti Israel mugu da ŋa, Allahu subhanahu wa taala nda yugo go sugandi xa noxon di, a toxo ŋa ni Talut, ke ŋa ɲa na xa wuruwa ŋa, o ɲa na xa su hankama xoren ŋa. Xa na na sindo a ken palle, xa na daga soro ku gaja. Israel mugu i ri na du toxo Samuel alayhi salam da ŋa, i ti an kamanne a ma sere su kita o ku da ŋa himbe gide Talutu ya. Nanti Talutu a ɲa o ku wuruwa ŋa, a ke ɲa o ku hankama ŋa, a ke ɲa no ku mara. Israel mugu i ri na du toxo hari na buren nta Talutu maxa, miskini ya ni hari ho nta maxa. Israel mugu i ti himbe gi ku maxa hari ken be nta Talut maxa. Mani bani jigi Talut a ga ɲa no ku wuruwa ŋa no ku menu toxo. Israel mugu i ri na du toxo Talut ni miskine ya yi, a ra nte ɲa no ku wuruwa ŋa. Israel mugu na du toxo mani bani jigi Talut a ga ɲa no ku su wuruwa ŋa ku hankama xoren ŋa. A qabila sere su ma du ɲa na hankama ŋa abada. Israel mugu na du toxo Samuel alayhi salam da ŋa, o ku nta duŋene Talut ga ɲa no ku wuruwa ŋa, a ga ɲa no ku su hankama xoren ŋa, o ku nta duŋene ke ŋa. Israel mugu i ti o ku nta duŋene ke ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa taala xey fare Samuel alayhi salam a ti Israel mugu da ŋa, a ti da ŋa Allahu subhanahu wa taala ŋa ri na tagumanje go koy xa ya. Ken ga ɲi ni Allahu subhanahu wa taala tagumanje ŋa. Israel mugu na du toxo Samuel alayhi salam da ŋa, ken ni mani tagumanje ya? Samuel alayhi salam a ti da ŋa xa haqilen ŋa waxande ke di ba? A ti waxande ke be ga ɲi xa maxa Nabucodonosor Babiloni hankama ke a ga da hayi xa maxa daga daga. Est-ce que xa wa xa da ke waxande xisa ke tu ba? Ken ɲi waxande ay, waxande be ga ɲi Israel mugu maxa. Musa alayhi salam yo kunu ga waxande ke noxon di, a tablette ke do Tora ke ga waxande ke noxon di. Musa alayhi salam a guma ke ga wa waxande ke noxon di. Yo kunu ga wa ke ŋaxande noxon di, Musa alayhi salam xallen ga ni, a do Harun alayhi salam xallen ga ni. I ga waxande ke noxon di. Samuel alayhi salam a ti Israel renmu ku danŋa, Allahu subhanahu wa taala malaika ŋoni ke waxande saga xa yi. A ti Israel renmu ku danŋa, Allahu subhanahu wa taala ŋa ri na ke waxande saga kati xa ya. Xa ga Allahu a sigindo Talutu halle moxon be, xa ga Allahu i soro ku gajaŋa. A ti danŋa Allahu subhanahu wa taala malaikanu ke waxande wutu, i wa ri na kini xa yi. I ti Allahu subhanahu wa taala ŋa na ke waxande saga xa yi, ken ni Allahu subhanahu wa taala tagumanca yi kati xa yi na koy xa yi nanti Talutu wa ɲaana xa wuruwa ŋa, xa su hankama xoore ŋa, xa n xawa na sigindo sere be halle, xa ga ni soro ku gaja. Samuel alayhi salam a ti danŋa ke ŋa koyini xa yi nanti Allahu subhanahu wa taala na Taluta sugandi xadi nanta ɲa xa wuruwa ŋa, ɲa xa su hankama xoore ŋa, xa na siginda baten ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa taala le ni malaikanu ɲamari nanti na waxande ke wutu i n daga kini Israel renmu ku ya. Allahu akbar. Waxati be Allahu subhanahu wa taala malaikanu ku do waxande ke ga ri kati Israel renmu ku ya. Ken ŋaxande Musa alayhi salam yo kunu wa noxon di, a do Harun alayhi salam ni xabilan xa yo kunu gono waxande ke noxon di. Ken palle waxati be Israel renmu ku ga ri na waxande ke wori, i ri na dunŋe Talutu ɲa i su hankama xoore ŋa, a ga lawi ku marna. Talut ke yugu telenŋonte, a do ke yugu sabarinte, a ri na ɲa Israel renmu ku wuruwa ŋa i su hankama xoore ŋa. Ken palle Talut a ri na Israel renmu ku kahume i ga ri ɲa armenu ŋa. I ga ri man dabari, i ga ri gaja Allahu subhanahu wa taala killen kamma, i ga ri ni Allahu subhanahu wa taala xonno ku gaja. Talut a kammana soro ku moxon curoni ti gajaŋe ŋa, a kammana gajaŋe moxon koyi ya. Ken palle Talut a ga ɲa siran xabila su ya, Allahu subhanahu wa taala ni ɲanda sugandi Israel renmu ku danŋa. Ken palle waxati su Allahu subhanahu wa taala ŋa ɲamare wo kini Israel renmu ku ya, i na lona mbake ŋoŋondi. Hari Allahu subhanahu wa taala ŋa na xey fare ɲa xey Israel renmu ku ya, i na du toxo, ken taxu na ɲi kun xey fare ŋa, ken xaw na ɲi kun xey fare ŋa. Hari Allahu subhanahu wa taala ŋa na Talut sugandi di nanti a ɲi wuruwa ŋa, i ti Talut nta xo na ɲi kun wuruwa ŋa. Waxati su Allahu subhanahu wa taala ŋa Israel renmu ku ɲamari ti wo su, i na lona mbake ɲa gabondini. Waxati su Allahu subhanahu wa taala ŋa na Israel renmu ku ɲamari ti hoya, i na ri lona mbake gabondi a noxon di. Ken palle waxati be Israel renmu ku i ga ri na Allahu subhanahu wa taala tagumanci ke wori, i ri na dunŋe, i ri na wori nanti ke giri Allahu subhanahu wa taala ɲimme yi. Ken palle ke go be ga ri na ɲa Israel renmu ku hankama ŋa, a toxo ŋa ni Talut. Talut a kammana armenu ku xayandi gajaŋe moxo ŋa, a kammana gajaŋe moxon koyi ya. Ku armenu benu ga ni islaminu ŋa, i ga ni Allan kannano ŋa. Mani bana ciki Talut a ga kammana ku soro xayandi gajaŋe moxo ŋa, i ga law tele gaja Allahu subhanahu wa taala killen di moxon be, i ga lawar ni Allahu subhanahu wa taala xonno ku gaja moxon be. Ken palle Israel renmu ku suri bogu, i ga gajaŋe moxon cirana, i ga lawi Allahu subhanahu wa taala ku xonno gajaŋe moxon be, ni bogu ken ɲe barikante noxon di, i ga law sagene katino. Israel renmu ku wa kammani moxon condi, i ga tele gaja Allahu subhanahu wa taala killen noxon di. Kon bogu Israel renmu ku noxon di, soro benu ga Allahu subhanahu wa taala dina mulla, soro be duro tonte ŋa ni, i ga mulla na Allahu subhanahu wa taala dina ndema, su bogu. Kun noxon di Allahu subhanahu wa taala xey fare ke Samuel alayhi salam a wa diya. Ken palle Allahu subhanahu wa taala la ɲamare kini Israel renmu ku nanti na gajaŋe ke i n daga joppa. Ken palle Israel renmu ku i ga law sagene ke ɲe barikante noxon di moxon be. Ɲe ke be Allahu subhanahu wa taala ŋa barikandi. Ken palle Talut a do armenu ku ri kille laga i ga telle. Talut armenu ku noxon di, i go go wi di, a toxo ŋa ni Dawud. Ke go be ga do Talutu armenu ku ya, kelle nambucinne a toxo ŋa ni Dawud. Kota a wa ri ɲa Allahu subhanahu wa taala xey fare ŋa Dawuda alayhi salam. Ke waxati a ma ɲa xey fare holo barna lemine ɲa ni holo, mais kota a wa ri ɲa Allahu subhanahu wa taala xey fare ŋa Dawuda alayhi salam. Killa gi lemina xundi a wa Allahu subhanahu wa taala dinan demana. A wa do Israel renmu ku armenu ku batte ŋa, ku benu ga kanna Allahu subhanahu wa taala ŋa. Ku armenu benu ga telli Allahu subhanahu wa taala da ku xonno gaja, i ga law sagene katti Allahu subhanahu wa taala ke ɲa barikante noxon di. I ga lawar ni Jérusalem ɲa i xalle ŋa xadi. Israel renmu ku i ga law sagene katti Jérusalem ɲe ke barikante ke yaxen kamma xadi. Armenu ku Israel renmu ku i do Talutu wa killen di, i wa telle. I wa telle gaja Allahu subhanahu wa taala killen kamma, i ga telle Allahu subhanahu wa taala dinan dema. Ken balle waxati be armenu ku do Talutu ga killen dagana, i telenŋo dinga ti xoley, xole be toxo ŋa ni Zordani xole ŋa. I telenŋo dinga ti katti ken banŋe ŋa. I garini katti ke xole be, ke xole ni Allahu subhanahu wa taala garini Israil da muko hay, ke be ga ni, ke be ga kanni ke ŋa Allahu subhanahu wa taala yimme i na kuntu. Allahu subhanahu wa taala garini Israil da muko hay. Israil da muku da ku armenu benu ga kanna Allahu subhanahu wa taala ŋa, Allahu subhanahu wa taala garini hay ni tu ku benu ga kanni ke ŋa Allahu subhanahu wa taala yimme i ni tu. Sado i do Allahu subhanahu wa taala xonnu ku warini waremeya. Israil da muku armenu ku i do Talutu wa killen di ga telle. I wa konu danga nanti Israil da muku benu wa armenu ŋa i ga i do Talutu batte ŋa i wa teli katima 8000 hadamarenmeya. Armenu ku wa Talut halle i wa kamana a ɲamariyen batu. Ku armen noxondi lemine wodiya a toxo ŋa ni Dawuda. A gari ɲa Allahu subhanahu wa taala xey fare ŋa kota yego. Ken balle waxati be Talut a di armenu ku di kiɲe xole ke Zordani xole ke ya. Ko i ga ko danga moxo be nanti xole ke ni Zordani xole ɲa yi. 8000 ke hadamarenme ke kiɲe xole ke a xenŋa waxati be ya. Ko i ga ko danga moxo be Talut a ri na duto armenu ku danga Allahu subhanahu wa taala ŋari na xa hayi yire xuneya. Allahu subhanahu wa taala ŋari na ke armen jama su hayi. I ni tu ke be ga kanni ke ŋa Allahu subhanahu wa taala yimme i na tu soro ku noxondi. Ken balle Israil da muku armenu ku i ri na duto Talut danga. Ken ni mani hoyi himbe Allahu subhanahu wa taala ŋari no ku hayi ti ken. Talut a ri na duto xo Israil da muku armenu ku danga Allahu subhanahu wa taala na xa ɲamari nanti xa maxa ke jimini. Ken balle daxu moyinton ŋa Israil da muku ya, daxu moyinte moyinten ya. Allahu subhanahu wa taala ni ɲamari nanti maxa ji ke mini, daxun xawiya. Lut a ti danga Allahu subhanahu wa taala ndi hari xa na mini ji ke noxondi xa ma dangi kitte haka ji noxondi. Xa na ke majurati ken kitte haka ji ŋa. Barna Israil da muku i harini Allahu subhanahu wa taala dina ya dema. Sere be nda konto Allahu subhanahu wa taala ɲamari ke batta, na ɲa xo an ga sumunu Allahu subhanahu wa taala mbane danga. Sere be ga na konto kiranga ti kitte haka ji bane, Allah nte gajanga Allahu subhanahu wa taala ndanga na la dina dema. Allahu subhanahu wa taala ŋarini Israil da muku armenu ku hayi na li ho sirundo ho buru mugu medi. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa taala ŋari na tu sere be ga kanni ke ŋa Allahu subhanahu wa taala ɲimme yi, a do xa sere be ga ti ke kanni ke ŋa Allahu subhanahu wa taala ŋa gella ga xeɲari, a wari na tu Israil da muku armenu ku noxondi. Barna i hatelle gaja Allahu subhanahu wa taala killen noxondi, i ga mulali Allahu subhanahu wa taala dinan dema. Ken balle 8000 ke hadamarenme ke noxondi, xo i ga ra kono danga moxo be ya, kun curo taxande jura ji ke mini, Allahu akbar. Ma 400000 hadamarenme bana ma ji ke mini. An ga na hay 400000 hadamarenme na ken bugu 800000 hadamarenme noxondi. A kuten toxo soromani me ya. A kuten toxo 76000 hadamarenme yi. Kuɲenda ji ke mini i ga bara Allahu subhanahu wa taala ɲamariyen batta. I su konto Allahu subhanahu wa taala ŋa ɲamari himbe i konto ken batta. Kama wari ba ku soro ben su ga mulali gaja Allahu subhanahu wa taala dina maxa ngamma nanti warini Allahu subhanahu wa taala dina ndema. I konto Allahu subhanahu wa taala ɲamariyen batta. Kama wari ba ke hadamaren jama su be ga ɲi ma katti 800000 hadamarenme ya. Ken balle sere su ga na ji ke mini kun juru bogu soro ku noxondi. Ku kuten li toxo soro buccunnu ayi do Talut batenŋa. Kama wari ba ku soro buccunnu ku yallu toxo do Talut batenŋa. Ku benu gari Allahu subhanahu wa taala ɲamariyen batu na li ho debari himbe Allah subhanahu wa taala ŋa ɲamar tayi kulli soro kuɲi soro buccunnu ayi. Kama wari ba soro ku benu su gari Allahu subhanahu wa taala ɲamariyen kuta. Ken balle 400000 ke hadamarenme kun daga do Talut batenŋa. A toxo ku soro buccunnu ayi i garini ku arme xoro xoro gaja. I ga bungiya ta hillo. Ken balle Taluti di armenu ku ari ken waxati be i ri na Goliyati di i armenu ku gobo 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 ŋori. I ga bungiya ma tatamu me haxeya. Ken balle Israeli renmu ku benu, armenu ku benu do Talut batenŋa, i ga na Goliyati di ko armen jama wori, kun xariɲa kam moxo. Israeli renmu ku armenu ku benu wa do Talut batenŋa, i ga na Goliyati da ko armen jama wori, kun xa sere ke be di kanu na liwuru kun xari nan daga. Ken balle soro buccunnu a li toxo do Talut batenŋa haro ga lawai i kontene. Kun curo benu ga ɲi Allah kannano ɲimme yimmenu ya. Xawtu ku soro rimani, rimani ko. Ku soro buccunu be ga do Talut batten ŋa, i ga kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, rini kutunŋutu Allah subhanahu wa ta'ala na ŋa ti, o Allah. I ti, o Allah, o wa demande munda maxa, o dema, o wallahi katta ku soro da ŋa moxo me. Ken palle, Talut di arme buccunu ku, i ri nanti do Goliyati do kara, arme xoro xoro, himmenu ga Allahu pungiyama ta, tamu me haqiya, i ga kintono me ya. I do Goliyat armenu ku benu ga ni Allah subhanahu wa ta'ala xonno ŋa, i ga ri n kaja, i ga ri Talut soro ku ga ri ni Allah subhanahu wa ta'ala n jinande ma. Ken palle armenu ku hilliri, i ga me ɲini. Arme ku benu ga kanna Allahu subhanahu wa ta'ala n bane, i ga Allah subhanahu wa ta'ala jinande mana, a do armenu ku benu ga ni Allahu subhanahu wa ta'ala xonno ŋa, i ga nta Allah subhanahu wa ta'ala mulla. I wa rini gaja. Armenu ku benu ga kanna Allahu subhanahu wa ta'ala ŋa, i kun xirse ɲi Taluta yi. Armenu ku benu ga ni Allahu subhanahu wa ta'ala xonno ŋa, i kun xirse ɲi Goliyat. Sado armenu ku hilli ga rini gajaŋe joppa, i ri na du toxo me da ŋa, nanti ko su na sere bane bagandi, i noxundi kun curo hilli gaja holo, après gajan xore na ri joppe. Nanti na sere bane bagandi Talut soro ku noxondi, i na sere bane bagandi Goliyat xa soro ku noxondi. Kama wori ba, an ga na Goliyat da ke armen jama su hayi, na li Talut xa armen jama ke hayi, Goliyat xalle ke wa Talut xalle ke, Goliyat armenu ku bungu Talut xalle ke i ma ta tumu. Ken palle ho su ga ri na sere bane bagandi armenu ku noxondi. Goliyat a ken be ga ni arme kafirinu ku xirse ŋa, arme ku benu ga nta kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, a ken ɲi meri bogu, arme ku benu ga nta kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, i xirse ke Goliyat a ken ɲi meri bogu. Goliyat a ri bogu, sere be ga tino bakka Talut soro ku noxondi, i ga Allah wa ya kama n gajaŋa moxo me. Ken palle waxati be Goliyat ke kafiri a ga ri bogu, a di na du toxo Talut di soro ku da ŋa. Ko na xari himbe ga Allah wa nge Goliyat da ŋa. Ko na xari himbe sa wun sa, sa ke ŋa nanti wa rini xenin ke yi. A da me kollini xenin ke yi. Barna Goliyat a ɲi sere dinka yi, sere be fankan gede ŋa noxondi, hari an ga siginte ŋori an kanna ya. Ken palle Talutu armenu ku benu ga kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, yexenu hallan bakka, barna yexenu ga kanna Goliyat ya. O Allah, kollini bogu Talut soro ku noxondi, himbe ga rini ke Goliyat gaja. Ken palle i wori bogu Talut soro ku noxondi, himbe ga Allahu subhanahu wa ta'ala mulla, a ga Allah subhanahu wa ta'ala dina mulla, moxo siri lemina mbucine ga ni, ke lemine a toxo ŋa ni Dawuda, alayhi salam. Barna ke xibari ga ɲaana waxati be Dawuda, a ɲi lemina xo ɲa ni, o ma ɲa ga ɲa Allahu subhanahu wa ta'ala xey fare ŋa holo. Ken palle Dawuda alayhi salam a ri bogu, a ti Goliyat da ŋa, nke wa an gajaŋa. Goliyat a ri na du toxo Dawuda alayhi salam da ŋa, sere su da no ŋa himbe ga Allah nke gajaŋa, an ke me butina ga bakka tinke ya. An na Goliyat mugu Dawud alayhi salam da ŋa, sere da no ŋa, sere be ga n punŋa nke ŋa dinkoyi di, a do sere be ga n xasa nke ŋa, ke ŋa ni nke gajaŋa ke me butina ga bakka tinke yi. Goliyat a ri na du toxo Talut da ŋa, sere tana bagandi an da ti kati ŋa, ke lemina mbucine jike bakka. Ken palle Dawuda alayhi salam a ri na du toxo Goliyat da ŋa, a ti n ga li na n gaja Allahu subhanahu wa ta'ala xonne ke. Ken palle gajaŋe ke wa rini joppe Dawuda alayhi salam a do Goliyat naxa ŋa. Ken palle Talut soro ku benu ga kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, i wa kamman Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Dawuda alayhi salam da ŋa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala xonno ku benu ga kari bane ke setene wa kammana, kun xa dema kari bane ŋa, i wa kammana an xaru, i wa kammana xaru kati Goliyat ya, i ga kammana an kurasendi kati Dawuda alayhi salam ya. Ken palle gajaŋe ke ga rini joppe waxati be Dawuda alayhi salam a do Goliyat naxa ŋa. Ken palle hoyo goyi Dawuda alayhi salam maxa, a ga xo danpulaŋe moxo, xo lemunu ŋa i tanga ɲini gunne noxondi, danpulaŋe be gi maxa i ga gulla lo a noxondi, i ga hitana yelun ŋa. Ken me ŋa Dawuda alayhi salam maxa, a ri na gulla la noxondi. Dawuda alayhi salam a ri na gulla lo danpulaŋe ke noxondi, a ri na yelema ta bane, ta hillo, ta sikko, a ri na danpulaŋe ke do gullan fita, na kutu Goliyat n golla ke noxondi. Gulla ke ga ri Goliyat kati n golla noxondi, a xenu bati ba noxondi, a kara bati ba noxondi. Allahu akbar. Waxati be armenu ku benu ga kanna Allah subhanahu wa ta'ala ŋa, Talut armenu ku i ga ra ken ŋori waxati be i su ri xaru. Allahu akbar, Allahu akbar. I soro gebe ma, i soro bucuna me, Allahu subhanahu wa ta'ala kanne li na li susu ne me su xaru. Allahu akbar. I ri na ɲaxali ti Allah subhanahu wa ta'ala ga ra. Allahu subhanahu wa ta'ala ga ri na kebe kini ya kundu. Allahu subhanahu wa ta'ala li na Talut di soro ku dema ya, dema, i da mi Allahu akbar. Talut armenu ku su wurunten giri nan telemo Goliyat armenu ku ya, i ri nan xeniya. Barna Allahu subhanahu wa ta'ala xonno ku armenu ku, i xirise nga ri kara waxati be, i su ri kanu yo kamana ncarle, nda waxtu kete ga himme na barsa, barna i xirise a ri kari ya xondoni. Ken palle armenu ku benu ga kanna Allahu subhanahu wa ta'ala nga ri, kafirinu ku kamma, i wa kammani kari, moxo be ga liŋi danŋa, kafirinu ku yogonu ho ke be wuro. Ken balle gajaŋe ke a ga ɲeme waxati be, soro ku benu ga kanna Allahu subhanahu wa taala ŋa, Israel renmu ku benu ŋa, armenu ŋa, i ga gaɲe gajaŋe ke noxon di, i ri ɲaxali moxo siri. Ken balle Israel renmu ku su ri kati Dawuda alayhi salam, i su ri na xanu moxo siri. Bar na ga ra ke be ɲa, a ri na lunŋo Israel renmu ku su danŋa. Ken balle waxati be Israel renmu ku i ga ri na Allahu subhanahu wa taala tiga waxati be, i su ri taxu Dawuda alayhi salam karanŋa. Allahu akbar. Ken balle Israel renmu ku i su ri Dawuda alayhi salam sugandi komi su ruwanŋa, i su hankama xorenŋa. Allahu subhanahu wa taala li na Dawuda alayhi salam ɲa Israel renmu ku ruwanŋa, i su hankama xorenŋa. Allahu subhanahu wa taala li xadi na ɲa i xey farenŋa xadi. Dawud alayhi salam a ri ɲa xey fare Israel renmu ku danŋa. Ken balle ke su halle Dawuda alayhi salam xisa ken maniya. Ken balle Allahu subhanahu wa taala a ri ni mani kawande kini Dawuda alayhi salam ya. Ken balle mani bane jigi Dawuda alayhi salam a xanne ke liŋe ŋa ɲi moxo siri. Ken balle Dawuda alayhi salam a ɲi Allahu subhanahu wa taala mbata kan moxo Allah fare sallallahu alayhi wa sallam a ga ri na wutu xo modeli ŋa. Ken balle ke su halle Dawuda alayhi salam a xisa ken maniya. Ken balle Allahu subhanahu wa taala a ri na mani kono danŋa Dawuda alayhi salam xibaren kamma. Ke su halle Allahu subhanahu wa taala li mani kono danŋa Dawuda alayhi salam xibaren kamma, n gida ɲigo a do n gida ɲaxare. Allahu subhanahu wa taala ga na waxati na koyi, no ga dangi ti Dawuda alayhi salam xisanŋa xa danŋa. Ya Rabbi, Allahu subhanahu wa taala ga ndi gida xa su ka humanten korosi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.